Lakha 21 Borjan constituency along 1000 megawatt solar panel kepangniji along kadokave suri 18 achiri alongle parlo ponlo. Laso along Hatoka ahavar pen rong pho keparlo pon lake Hemari Timung, Langtuk Kramsa, Sarthe Rongpi, Bonglong Kro lapen Hatoka Gaon henlo. La rong pho pen kepangdak pon kepangni vekji a solar panel pulote nelitum alongle kedun an abangke compensation nangpi serak nangpo pusi pherangke angno ningje. Hadak arong arat pen kaningje pon ke phisar phusar pen labangso alongle along sai chotiki pon bomsi vang ponlo. Sitame non ke solar panel nangkebiji pu pen nelitum ke chotiki athai avedetlo, lasi nangkebi vekji le pute prapjin pen compensation nangpi serak non. Athe nelitum ta longle sai chotikiji aphan along kaprek tame kenam keret chot pen tame choklemdun nangkokpo. Longle ke complain lake kenahok ke nelitum ta thetan. Athe laso anam pensi nelitum ta han theng chojor bomsi hem rit kachelana atum ta do. Sitame council asor longle pon vekpo pulote kopujilang. Lasi alar abangke compensation abang le nangpi paprapjin non puta Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphan choningri padok pon. So solar project compensation kipi nai an, kelong nai an apoisa ta nangpi serak asonte nelitum ta nelining arongpo. Pen ladak jongsi solar project atum pondet aphi tame nelitum pon compensation longlok te laso apoisa kelong pensi nelitum ta along kaprek tame longle churi dunji aphan ajakong dopo pusi nelitum ning thelo. Lasi la kelong nai ason an tame nangpi aprap aphansi nelitum ta. Athe ilitum Karbi akhei atum ke rong rup atok anu kedo atum ke anuttin le saguri mane service kedo pet ta kali, keduk ara saidi kechongdat jat ara saidi, heng lohan kachijor atum saidi. Arnivang tame piso so chelanai aphanta nane ahan ipeng nane atheng iplak joram di putangte piso so aphanta kecho pajuni aphanta ave mana keduk atum saidi. Lasi akan ho bang chetan lo, laso ajoine si lake nahok dam adim pu tame to government aso nangkanghon lo, nang compensation tangka abang nangpipo pu alam arjulonglo nelitum rat atum tame. Lasi labangso tangka abang nelitum nangpi paprapjin non lan lo. Ke nahok bang ethek tan lo nelitum tame. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.